Ddiwedd pnawn mawr, fe'n braf iawn cael cwmni da sydd wedi bod yn brysur iawn yn crwydro maes y ffair yma Ann Tiwdor a Tom Tiwdor, llywydd y Sir Nawdd. Ac fel sir rwan, da chi'n cyrraedd yr hurdle ola mewn ffordd yn dydych chi. A mae'n siŵr bod nhw dimlada digon cymysg wrth gyrraedd y diwedd fel hyn. O, yndi, mae dyd y gwir, a fydd hi'n anti-climax wedyn nesau. Ond mae'n anhygol fel mae mor gyflym wedi mynd. Ydy, mae wedi bod yn flwyddyn brysur iawn i chi, dydy? Byth cofiadwy, yndi. Mae wedi bod yn wych ofnadwy, a dyn ni cael blwyddyn llwyddiannus eithriadol ym mhob ffordd, ac dyn ni hynod o falch. Da chi wedi bod yn gwneud bob math o bethau am yn codi arian ym mhob sut a modd? A ti'n gael mwyniant, ynddo? Gymaint o wahanol bethau sy'n bwysig, dwi'n meddwl. Chi'n meddwl da pawb mewn i'r beth, ynddo? O, dyn ni wedi mwynhau. Ac mi fydd yr arian yna wedyn yn mynd i hybu'r genhedlaeth nesaf, rhai sy'n dod ar yn hola ni? Wel, yn union. Ac gennym ni sioe mor fendigedig, unrhyw beth dyn ni'n dablygu hon, dim ond y fantes genedlaeth nesaf beth bynnag. Ac dyn ni falch o fod yn codi arian ac i helpu bobl ifanc yn enwedig, fel ydych chi ddim. Da chi'n cofio'r ffair ian cychwyn 9 mlynedd ar 20 yn ôl, ydych chi? O, ynddo, ac yn enni lot. Wel, ie. Ar y fenter, oedd pobl yn meddwl oedd hon ag a fydda hon yn llwyddo, ynddo? Dyma ni rwan, mae'n ddeuddydd orlawn yn dydyn. Yndi, mae o. Mae wedi bod yn llwyddiant sgibolyn o da hi o'r ffair Smithfield yn Llundain. Ac oedd hwnnw'n dod i ben achos oedd y costau mor gymaint i fynd a hyn peth allaf. Ac oedd y dychymyg i greu hon yn wirthiol, dyd y gwir. A mae wedi bod yn wirthiol ys mae wedi cychwyn, a mae'n wych ofnadwy. A mae'n llwyddiant sgubol. Ac fel oeddech chi'n deud yn yr rhaglen, o'n i'n darllen yr hyn oedd gennych chi ddeud, mae'n gyfnod o ansicrwydd, mae'n gyfnod heriol iawn i amaethwr. Beth ydy'r teimladau? Ac wrth gwrs, mae'n amweliad i fod heddiw, mae Prif Weinidog Prydain wedi bod yma gan y blaen. Yndi. Beth yw'r siarad, Tom, o gwmpas lle yma rwan? Ansicrwydd, wrth gwrs. Dan fydd y gyd yn gweld pethau gliriachorach mewn amser i ddod. Mae'n mynd i gymeryd amser di o fod. Ac amser digon anodd i'r diwydiant. Ond dwi'n siŵr ddawn ni trwy beth bynnag fel bydd i. Ond dwi'n teimlo mae bobl yn cael mwy o cydymdeimlad efo Theresa May wan. Mae yna lawer mwy o cydymdeimlad. Dwi wedi clywed gymaint o bobl yn deud, bod nhw yn... bod i fel maen nhw'n deud yn Saesneg yn tough cookie, a mae bobl meddwl, wel, be di yr alternatif? Be sy'n gennym ni'n dod yn ei leo? Be di'r dewis? Ond na, mae yna lawer wedi bod yn deud hynny. So, beth bynnag ddaw. Mae wedi cael y cefnogaeth i ddod nôl i'r sioe. Wel, oedd i'n yr hân, doedd. Oedd i'n yr hân, hefyd, ych chi'n weld. Ac mae yma yn ei dîm, mae'r gwleidyddion yn dod, mae'n fforwm yn dod i drafod pethau pwysig, a mae'n fwyniant hefyd, mae'n ticio lot o foxes yr hyn ffair. Yndi, chwarae teg, yr hyn ffair ma'n neud, ac yr sioe yn gyfan gwbl. A bobl Cymru sy'n gwneud Ie, yn gwneud ti beth ydy hi? Wneud i beth ydy, a cymeriad sydd ydy, a pob peth. A mae'n awyrgylch nadoligedd hefyd, sy'n hyfryd, mae'n mor wahanol, tydy. A da ni wedi cael blas i'r drafaldwyn ar y flwyddyn dweud, a mae hynny'n braf, ond dyna ni eisiau'r benfro fydd i a hi nesaf. Gwlad y wes, ynddo? Amser mynd yn gyflym iawn. Ond diolch i chi, bobl Baldwyn, am eich mwynder arferol ac am fod yn yna, yn urddasol. Ac yn wen o glist i glist. Mae wedi bod yn braf iawn cael eich cwni. Codi arian i elusennau hefyd, dwi'n meddwl. Chi'n gwybod, blaw i'r sioe, mae wedi bod yn bwysig gallu codi elusennau haeddiannol hefyd. Mae hynny'n bwysig. Mae braf gael siarad efo chi ni a bob amser waredig. Do fam, ni'n eisiau gwneud gwaith na gwaith. Ne, ond mi ddoth. So ni'n siarad efo, ond dim ar hwn, gobeithio bod am ymlaen. Ann a Tom, diolch o galon i'r ddau, na chi am bob dim. Diolch. A mwynhewch rhywfaint o seibiant rwan. Mi newn ni. Diolch ni.